Sous-bois, dans le pré vert dont il a brouté l'herbe, un grand bouc est couché pacifique et superbe. De ses cornes en pointe aux nœuds superposés, la base est forte et large et les bouts sont usés. Car le combat jadis était son habitude, le poil, soyeux à l'œil mais au toucher plus rude, noir tout le long du dos, blanc au ventre, à flot fin, couvre sans les cacher les deux flancs amaigris et les genoux calleux et la jambe tortue, la croupe en pente abrupte et les chines pointues, la barbe raide et blanche, les grands cils des yeux et le nez long font voir que ce bouc est très vieux. Aussi, connaissant bien que la vieillesse est douce, deux petits mendiants s'approchent sur la mousse du dormeur qui, l'œil clos, semble ne pas les voir. Des cornes doucement, il touche le bout noir. Puis bientôt, enhardi et certain qu'il sommeille, il lui tire la barbe tant riant lui s'éveille, se dresse lentement sur ses jarrets noueux, et les regarde rire et rit presque avec eux. De feuilles et de fleurs ornant sa tête blanche, ils lui mettent un mors taillé dans une branche, et chasse devant eux à grands coups de rameaux le vénérable chef des chèvres du hameau. Avec les sarments verts d'une vigne sauvage, ils ajustent aux morts des rênes de feuillage, puis, non contents malgré les pointes de ses os, ils montent tous les deux à cheval sur son dos, et se tiennent au poil, et de leurs jambes nues font sonner les talons sur ses côtes velues. On entend dans le bois de plus en plus lointain les voix, les cris peureux, les rires argentins, et l'on voit quand ils vont passer sous une branche vers la tête du bouc leur tête qui se penche, tandis que sous leur cou et sans presser son pas, lui va tout doucement pour qu'il ne tombe pas.